Well, manera Raquel a menciona caba, cu hopi entusiasmo nan a habri porta pa mi por haci esaki posibel cu studiantenan, mucha hobennan di Filomena, y asina nan a traha 7 siman largo riba e proyecto aki den disciplina di fashion, di dus moda, baile, muziek y tambe film. Y asina nan a traha un short film, manera nos ta bisa, di ingles, pero tambe pa eigenlijk pone tur cos hunto, cual ta haci e proyecto aki un multi-interdisciplinario cu e muchanan a traha hunto pa e temporada aki. Asina aki nos ta invita boso na un bes mas pa por bini y experiencia e short film cu nan mes a traha over di nan conexion cu nan historia, nan conexion cu nan herencia, conexion cu historia oral di famia y tambe di Aruba, y asina aki nan a inspira hopi, nou ja, inspira otro, tambe cu profesionalnan cu yuda nan pa por haci tur esaki posibel den locual cu nos tambe mira dia 19 awor aki, diadomingo, den e short film.